Elite Sport Greenland aamma Grønlandsbanken aningaasaliisoralugit kalaallit angutit futsalimi nunanut atallanut unammisartut Kroatiami unammineri aallakaatinneqarput. Kroatiami illoqarfimmi Porečiminngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsineq maanna ingerlaqqissinnaanngorpoq. Kalaallit ullumikkut unammivaat Poleniminngaanneersut. Muminnermi Polenimiut ataaseraqqapput, kalaallit suli maannamut isertitsinngitsut. Polenimiut aappaluttunik kiateqarput, kalaallit qaamasunik ullumikkut kiateqarlutik arsartut. Kisianni tassa assitaanik isumaginnittuusut ilisimatinneqareerput. Assip kipisaqattaarnera tamannalu iluarsiniarlugu tassa Porečiminngaanniit suliniuteqarput. Kalaallit arsaattuininngaanniit ilisimatinneqarpugut tassa ajoraluartumik. Ullumikkut unamminerup sinnera Malik Hamari aamma Rene Eriksen Petersen iseqqissanngitsut muminnissarsioqqullugu imminnut malisugaannarlutik. Annernermut kingorna anisariaqalernikuugamik. Carsten Møller Andersen periarfissarsiorniartoq. Polenimiunit arsaq anisinneqarmat sinaatungaaninngaanniit kalaallit arsamik aallartitsissapput. Tassa muminnissarsioqqullugu arsaanneranni kalaallit arsaannerat eqqarsaatigalugu arsaannerat imminut illersorniarnermiittorujussuuvoq. 95 procent missiliorlugu annertunerunngikkuni piffissap 90 procentia sinnerlugu immaqa Polenimiut arsaq tigummivaat, kalaallit sivikitsuinnarmik arsaq tigutsiartaraluaraat. Taamaattoq ingerlatiinnavik Polenimiunit arsaarneqartarlutik. Polenimiut periarfissarsiorput. Tunniussinerliortoqarmalli sinaatungaaninngaanniit kalaallit maannakkut tassa arsamik aallartitsissapput. Philip Holmene periarfissarsiorpoq. Saamimminut inissigajalluinnaqqissaarpaa. Tassa unammisaqattaarnermi ippassaani sapaatiummat Finland siulliullugu kalaallit unammivaat, tassani Finlandimiut arfineq-marloraarlutik ajugaapput kalaallit ataaseraartut. Ippassaq Sloveniamiut Arsaattartut peqatigiiffiat Brand Skofje kalaallit unammigamikku tallimaraarlutik ajugaapput taakku sisamaraartut. Tassa futsalimi nunarsuarmi kakkannerpaat allattorsimaffiat malillugu. Akanna René Eriksen Petersen Malik Hammerilu timersortarfimmiit aniartorput. Tassa ilisimatinneqarpugut uuma unamminerup sinnera iseqqissinnaanavianngitsut uggornaqaaq. Polenimiut isertitseriarnerparujussumi muminnissaq sioqqullugu Malik Hammerip asserlueqattaarpai. Tassa kalaallit arsartui pikkorissut unamminerup sinnera peqataasinnaajunnaarmat soorunami unamminerup sinnera isersimasuusussanut pisussaaffiliingaatsiarpoq tamanna. Soorunami naatsorsuutigaarput nunarput sinnerlugu unammiartortut piareersimalluarlutik. Maanna peqataasut Peter Berthelsen, kalaallinik maannakkut målimiittuuvoq. Sakkortuallaamik tunuaninngaanniit ajassisoqarmat mumereernermi unioqqutitsinerit nalunaarsorneqartut siullersaat Polenimiunit piliarineqarpoq, taamaasillutik kalaallit arsamik aallartitussanngortinneqarlutik. Isertitseriarnissamut periarfissaq. Kalaallit pissarsiarigaluarpaat. Henrik Kleist arsaqarsinerup kingorna isertitseriarnissaminut inissarsigaluarmat. Mumereernermi unioqqutitsineq nalunaarsorneqartoq siulleq kalaallit piliarisaat maannakkut pivoq. Tassa aamma qasulernermi arsaarseriaanermi kingusinni allattaalaarsarnerit takkussorsinnaasarput. Tamanna mianersorfigisariaqassavaat, tassami futsalimi malittarisassat malillugit unioqqutitsinerit arfernanniit unioqqutitsinerit tamarmik straffemik kinguneqartalersarmata. Nick Reimer. Kiumukanneq Carsten Møller, William Gantornimut. Nick Reimerimut uterteqqillugu. Polenimiut målimiittuat maanna siuaqataalluni aamma tunioraannermut ilaatsiarpoq aasiit. Iserteriarneqartoq Peter Berthelsenip piareersimaffigilluarpaa. Arsaq soorlu tallimat attorneqarpasikkaluartoq, kisianni taamaasimarpasinngilaq. Dommeri saneqalannguani qeqarami taamaattungasinnaasumik nalunaaruteqanngimmat sinaatungaaninngaanniit kalaallit arsamik aallartitsissapput. Philip Holmene ajunngivissimik tunineqaraluarpoq. Sinaatungaaninngaanniillu maannakkut arsamik aallartitsissapput. Ken Jeremiassen. Ulinnimiut seistallitriarnissamut periarfissarsileraluarnerat Peter Berthelsenimit asserluarneqarpoq. Sinaata tungaaniit Polenimiut aamma arsamik aallartitseqqissapput. Imminnut sungiusimarpaseqaat arsaarniarsarineqarluaraluarlutik. Toraarsilluartumik tunniuttaqattaarlugu Polenimiut tunioraalluataartarput uani unamminermi. Polenimiut isertitsigaluinnaqqissaarput tassa. Tunioraanneq annermik kalaallit sakkuiniartariaqaramikku Polenimiunit arsaariasaarneqariarlutik isertitsiffigitinnaveersaarniassagunik. Tassa målmandip siuaqataasimanerata kingunerisaanik Polenimiut. Aajuna isertitseriarnissamut periarfissaq. Ai. Niklas Johansen periarfissarsingajalluinnaqqissaarpoq. Polenimiut tunniusseriarnerluarnerisa kingunerisaanik arsaq animmat sinaata tungaaninngaanniit kalaallit arsamik aallartittussanngorput. Iserteriarneqartoq iluatsinneqanngereersoq Polenimiut maannakkut periarfissarsiornialerput. Nick Kramer tunniuteriakkani iluatsinngikkaa. Sinaata tungaaninngaanniit maannakkut Polenimiut arsamik aallartitsissapput, taanna pitinnagu arsartut arlallit paarlanneqarallarput, takannalu Mathias Olsak arsamik aallartitsissalluni piareersarpoq. Mathiasit pingasuupput Polenimiuni, ateq taanna soorlu nunami tassani atugangaatsiarsimassasoq. Polenimiut maannakkut periarfissarsiorput. Arsap aallarterialernerani aallartitseriassussamut qanippallaarluni Niklas Johansen qeqarmat. Mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Aamma Polenimiut sinaatungaaninngaanniit arsamik aallartitsissapput. Mathias Matjak arsamik aallartitsissaaq. Tassa Polenimiut isertitsiniaqattaarsuaraluartut maanna mumereernermi arsarneranni piffissaliunneqartoq qiterpaariartorpoq suli Polenimiut isertitseqqinngitsut. Tassa nukippassuit atorlugit taamatut naligiiffivingaatsiartumik unammereernermi pingaartumik minutsit kingulliit qasulernerup kingunerisaanik piareersimanngitsuugallannerit ilaatigut unammineq tamakkiat tamaat isigalugu naligiiffivingaatsiartumik ingerlareeraluartoq isaatitsisoqapallassinnaasarpoq immaqa unamminerup naammassinerani isertitat tamakkiisuusumik takutitsiusutut oqaatigineqarsinnaasaratik unamminerup qanoq naligiiffiutigisimaneranut. Neriussaagut taamatut pisoqartarnera uani unamminermi takkutissanngitsoq, kisianni aamma taama pisoqariataarsinnaasarpoq. Isertitseriarniarneranni timi atorlugu akornusersuilluarnikkut isertitseriarneq ulorianarsivisunngitsoortinneqareersoq. Kalaallit maannakkut arsamik aallartitseqqipput. Unioqqutitsinertullu taanna najulerneqartussaassaaq, tassalu mumereernermi kalaallit unioqqutitsinerisa aappaat. Tassa pingaaruteqarami taamatut arsaarsiniaasoqangaatsiarnerata kingunerisaanik. Tunniuteriakkat sapinngisamik toqaarsilluartuusarnissaat, taamaanngikkaangat arsap siumut imaluunniit iligisamut pitsaasumik tunniuteriarnissaanut periarfissaq annikinnerusarami. Tassalu aamma Bastian Rosing aatsaaginnaq toqaarsiveqqissaanngitsumik tunineqarnermi kingunerisaanik arsamik ingerlatsiniarnerminut periarfissaq killiornini pissutigalugu arsaarneqarpoq. Mikael Kubic arsamik aallartitsereersoq. Isertitseriaasoqaraluarpoq asserluarneqartumik. Oj, tunniussinerliornerup kingunerani kalaallit isertitsinissaminnut periarfissarsigaluarput målilli uniorlugit. Nunarsuarmi kakkannerpaat 24 unammigaat eqqarsaatigalugu maannamullu minutsit 15-it, minutsit 10 sinnerlugit mumereernermi killiffiat eqqarsaatigalugu ataasiinnarmik isertitsiffigineqarnerminni kalaallit arsartut nersualaagassaapput, unammisaq imaannaanngikkaluaqisoq tamaviaarsuarlutik Akornusersorniarsarimmassuk naak tunioraannissumut periarfissisitaarujussuarnikuunngikkaluarlutik. Ilinniutaangaatsiarsimassaaq pinngitsoorani. Taavalu aamma una unammineq kingorna isiginnaaqqittarneratigut iliuuserineqarsinnaasut allat eqqartorneqarsinnaassallutik. Polenimiut aappassaa isertitsipput. Tassa taamatut piareersimaffiginngitsuugallanneqarnerup kingorna inissarsivallaaraangamik isertitseriarnissaminnut periarfissarsisarput, aamma una tunniuteriarnerliorneqartoq. Tassa qasulernerup kingunerisaanik kukkuluttornerit taamaattut pinngitsoorniagassaapput, unamminerup ilarujussua nukippassuit atorlugit tamanna imminut illersorniarsuareernerup kingorna malittuinnarnik isaatitsiffigineqassappata uggornassaqigami. Polenimiut maannakkut periarfissarsiorput, minutsit arfineq-pingasuinnaapput unamminerup naammassinissaanut. Kisianni aamma ajuusaarnarpoq Assip timersortarfissuarminngaanniit avammut ingerlateqqinniarnerani Assip assiliisuusut Kroatiaminngaanneersut assimik ingerlatitseqqinniarnertik ajornartorsiuteqartimmassuk ullumikkut aamma ippassaq aamma taamaasillattaanikuuvoq. Kisianni Assip taamatut pisaqattaarnera pillugu ilisimatinneqareerput, taamalu aaqqissuutaasinnaasumik misissuillutik periarfissiorneqarput. Philip Holmene arsamik aallartitsissalluni piareerpoq. Nick Reimer. Tassa aamma Assip taamatut qerisaqattaarnera pillugu aamma uassut ajuusaaqataavugut, maanngaanniilli iliuuseqarfigiuminaalluni taama pisoqarnera. Målimiittortik ilanngullugu maannakkut Polenimiut tunioraapput powerplaymik taasagaat atorlugu. Arsaarsinnarlugu isertitseriarnissamut periarfissarsileraluartoq qanoruna kinguneqassava. Aajuna asuluunniimmi Assip Futsaajunnaarnerata nalerpiaani taama pisoqarluni. Team timeout piumasarineqarpoq. Qanorpiaq una iliortoqarniarnersoq eqqartoqqaalaariarlugu arsarneq ingerlaqqissaaq. Assortuigaluarput. Kisianni dommerip aalajangiinera aajuna. Bastian Rosing takanna arsamik aallartitsissalluni piareersimavoq. Unamminerlu ingerlaqqippoq. Polenimiut tassa arsartumik ataatsimik ikinnerugallarput. Målimiittuusup anisitaanerata kingunerisaanik. Taamaattumik kalaallit tunioraannissaminnut inissaqarnerujussuanngorput. Peqqutaaginnalerpoq taamatut inissisimaneq. Kalaallit qanoq atorluarsinnaatigiumaarneraat. Minutsit arfiniliujunnaarput unamminerup naammassinissaanut. Teqeqquaninngaanniit Thomas Lutzke. Arsamik aallartitsissalluni maanna piareerpoq. Teqeqquani taama aallartitseqqissapput soorluuna sekundit ingerlanissaat. Polenimiut soqutigiinnaleqqagaat maannakkut. Teqeqquaniit kalaallit arsamik aallartittussanngorput. Kent Jeremiassen sakkortuallaamik sakattaasimasutut mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Taamaasillutillu Polenimiut arsamik aallartittussanngortinneqarlutik. Kalaallinut maannamut mianersoqqussummik nittaavigineqartut tassaapput Nick Reimer, Niklas Johansen, Bastian Rosing, Philip Holmene aamma Kent Jeremiassen. Minutsit tallimat sinnilaannguarlugit amigaataapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Teqeqquaninngaanniillu Polenimiut arsamik aallartitsissapput pisarnertut Mateusz Matsiaq arsamik aallartitsissalluni takanna piareersariartorpoq. Sulilu Polenimiut arsartumik ataatsimik ikinnerupput. Iserteriarneqartoq måli saneraannut tuinnarmat team timeout kalaallininngaanniit piumasarineqareersoq maannakkut qanoqatigiilaarnissamut piffissaqartoqarpoq minutsi missiliorlugu. Tassa Polenimiut målimiittuat Bartolomé Navrat. Toqqaannartumik allagartamik aappaluttumik takutitsivigineqarnermi kingorna unamminerup sinnera peqataasinnaajunnaartitaammat taassuma kingunerisaanik Polenimiut arsartumik ataatsimik ikinnerugallartinneqarput. Målit napasuat eqquinnarlugu Polenimiut uani isertitsigaluinnaqqissaarput. Tassa minutsit tallimaajunnaarmata unamminerlu aallartiinnaavissoq kalaallit nukippassuit atorlugit imminnut illersuiniarsarinikuummata taamaattumik minutsit kinguleruttut kukkuluttuuteqarpallaarnaveersaarnissaq aamma tamanna qusilernerup kingunerisaanik takkussinnaasarmat kalaallit mianersugaatsiartariaqarput. Unammineq qupannersaa tassami muminnissaq sioqqullunga arsaanneranni minutsit 17-issaat aatsaat Polenimiut isertitartik siulleq isertippaat. Taavalu aamma mumereernermi minutsit aqqarnanni isertitamik aappaat isertillugu. William Canton. Ikinnerunermi aamma kukkunaveersaaqqissaartariaqarput uggornassaqarami arsartumik ataatsimik amerlanerulaarnermi isertitsiffigineqartuussappata. Minutsit sisamat sinnilaannguarlugit amigaataapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Nunarsuarmi kakkannerpaat 24-attut inissisimasut. Uani unamminermi kalaallit akiorlualaavippaat. Periarfissarsingaatsiaraluarput. Team timeout aamma Polenimiut piumasarivaat. Minutsit sisamaajunnaartut muminnissamut. Aajuna takutsiarparput aatsaaginnaq Polenimiut arsartumik ataatsimik ikinnerugaluarlutik isertitseriarnissaminnut periarfissarsigaluarnerat. Takusinnaasatsitut kalaallit arsartui inuusoqaat 20 eqqaanni, ilai 20-ni, 20 taallugu ukiullit arlalippassuupput, taamaattumik iligiittut ukiut tulliuttut sungiukkiartuinnassagunik malinnaaffigissallugit pissanganartorujussuupput. Allaammi arsartut arlallit nunatta avataaninngaanniit maluginiarneqartalereerput. Niklas Johansen aamma William Ganthorn ukioq manna Sverigemi unammisartunngorput. Powerplay. Isilippaat Polenimiut. Minutsit pingasut sinnilaannguarlugit amigaataapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Tassa minutsit marluk sinnilaaginnarlugit amigaataalerput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Polenimiut arsartuisa ilaat Jakob Kakol mianersoqqussummik nittaavigineqarnikuuvoq. Målimiittuallu toqqaannartumik allagartamik aappaluttumik takutitsivigineqarnermi kingorna unamminerup sinnera peqataasinnaajunnaartitaanikuulluni. Minutsit marluinnanngorput unamminerup naammassinissaanut. Minutsit tassa marluinnaapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut, taamaasilluni tassa futsalimi unammisaqattaarnermi Futsal Weekimi taallugu Kroatiami unammisaqattaarnermi kalaallit peqataanerat naammassissaaq minutsi aappaa affaq inorlugu ingerlareerpat. Assuuggornarpoq. Ippassaani unammisaqattaarnerat aallartimmata assi ajunngitsumik apuuttaqattaareersoq. Ippassamiit aallartittumik timersortarfimminngaanniit assip timersortarfimmiit avammut ingerlateqqinniarnera assiliisuusut ajornartorsiutigimmassuk. Minutsi ataasiuinnarpoq unamminerup naammassinissaanut. Ataatsimilluunniit kalaallit isertitsisinnaagunik nuannaajallaataassagaluaqaaq. Kisianni soorluuna sekundit ingerlanissaat Polenimiut soqutigiinnaleqqagaat. Taamaakkaluartoq kalaallit nersualaartariaqarput, nunarsuarmi kakkannerpaat nummer 24-attut inissisimasut ullumikkut taama akiorluartigimmatigik. Assersuutigisinnaavarput kakkannerpaat tallassimaffiani Danmark nummer 65-itut inissisimavoq. Taamaasilluni tassa takuinnarsinnaavarput kalaallit Danmark ajornartorsiutigigalugu aamma unammisarmassuk, taamaattumik takuinnarsinnaavarput nummer 24 qanoq kakkalluinnartigisut. Tassa taamaasilluni unammineq naammassivoq. Polenimiut ajugaapput marloraarlutik. Kalaallit isertitsinngitsut. Uminnissaq sioqqullugu kalaallit målimiittuat Malik Hamari assorujorujussuaq arsarluarpoq. Isersimanerata nalaani Polenimiut isertitseriarnissamut periarfissaat annertungaatsiartorsuit iluatsitsinngitsoortittaqattaarmagit målit amerlanerujuit isersimasinnaagaluarput. Aammalu uggornarluni René Eriksen Petersen aamma unamminerup sinnera akanna takusinnaavarput Malik Hamarip niaqua nimerneqarsimavoq. Maanna unamminerup ingerlanerani pingaarnersiuineq takutillugu taamaasilluta ullumikkut aallakaatitsinerput naammassivarput. Kalaallit futsalimi nunanut allanut unammisartut uninngammersoreerlutik taamaasillutik imminnut killiffissiorput. Inuusoqigamik neriuuteqarnaqaat suli siunissami angusarissaarnerusalerumaartut imaluunniit imminnut suli sungiunnerujartulerumaartut nunanullu allanut unammillersinnaanerulerlutik. Uku assit pisuut pingaarnersiuinerit isiginnaarlugit taamaasilluta ullumikkut aallakaatitsinerput naammassivarput. Qujanarlu malinnaaqataagassi. Elite Sport Greenland aamma Grønlandsbanken aningaasaliisoraluit kalaallit angutit futsalimi nunanut allanut unammisartut Kroatiami unammineri aallakaatinneqarput.